Wow. Selamat pagi teman-teman semua. Sekarang jam 7.08 dan posisi kita di Kota Malang ya teman-teman. Ini aduh meler lagi. Ini kita di Rumah Larasati, hotel atau hostel yang saya nginap semalam ya. Yuk kita keliling ya. Biar teman-teman juga ikutan lihat ya, siapa tahu mau ke Malang jadi salah satu referensi. Untuk parkiran kayak gini ya teman-teman ya. Jadi untuk motor ya mungkin bisa sekitar 7 atau 8 motor lah. Kalau ditata rapi mungkin bisa lebih, maksudnya ditata lebih rapat, mungkin bisa muat lebih banyak ya. Parkir motor sini dan masuk dari sini nih. Jadi ada dua pintu ya. Pintu untuk jalan kaki dan untuk kendaraan. Untuk sepatu biasanya di sini nih teman-teman, di depan sini nih, sandal hostel ya, sepatu tamu, tapi kalau malam-malam dimasukin di dalam. Yuk kita masuk. Nah di sini untuk lobbynya masih pagi jadi belum ada yang jaga. Nah, untuk sepatunya dimasukin di sini nih ya. Oke, kita langsung masuk. Di sini saya dapat harga di 60.000 via Traveloka ya teman-teman ya. Jadi pesan online, sampai sini tinggal check in. Untuk ini ruang santai-santai lah ya. Ada musik. Nah, ini ruang santai-santai dan ini barang saya lagi berantakan nih teman-teman. Siap-siap nanti buat mau jalan. Untuk kamar mandinya kayak gini. Nah, ini kamar mandinya kayak gini ya teman-teman ya. Cepat aja. Dan di sini juga ada kamar mandi juga. Jadi kamar mandinya ada banyak. Ada 4 atau 5. Nah, kayak gini. Oke. Udah kamar mandi. Udah, kita ke kamar. Ke kamar mungkin kita ngintip aja sebentar ya, karena nggak boleh berisik. Jadi biar nggak mengganggu orang. Setelah dari kamar teman-teman, kita lanjut ke dapur ya. Yuk kita lihat dapurnya. Nah di sini ada akuarium ya, dan ini dapurnya teman-teman. Buat bikin teh, kopi itu udah free ya, jadi teman-teman bisa bikin sendiri. Dan ini udah ada air panasnya juga, tapi setelah bikin ya udah harus cuci sendiri karena harus selalu bersih, ready buat tamu-tamu yang lain juga. Oke, paling kelilingnya udah kurang lebih kayak gini hotelnya teman-teman, dan kita beres-beres langsung kita gas. Ups, kita keluar dulu teman-teman. Jadi di sini dia punya parkiran, gemboknya tuh pakai gembok yang pakai nomor teman-teman. Jadi kalau mau keluar pasang nomor sendiri, ya udah langsung buka. Nah, aman. Kemarin saya masuknya dari sini teman-teman, keluarnya sini juga nggak? Oh salah deh. Soalnya kalau baru jalan itu teman-teman, dia punya arah panah itu nggak gerak, jadi kadang-kadang suka salah. Nah ini udah gerak nih, sana berarti. Kayaknya daerah sini selain Rumah Larasati itu banyak itu juga, apa, semacam hostel gitu juga ya. Soalnya pagi-pagi tadi banyak yang itu bule-bule pada jalan pagi gitu ya, keliling komplek, kan enak banget nih
pagi-pagi jalan olahraga lah, tipis-tipis, menikmati udara segar di Kota Malang teman-teman. Ini pagi-pagi ini masih dingin, ini masih adem-adem di Malang. Langitnya ya cerah banget, mantep. Untuk hari ini teman-teman, rencananya planningnya kita akan ke Pacitan, Pantai Soge ya. Jadi lewat jalur lintas selatan JLS, dan setelah itu belum tahu apakah kita nginep di Pacitan ataukah kita akan melanjutkan perjalanan ke Jogja. Nanti kita lihat ya, kalau memang masih waktunya masih banyak ya, masih terang, mungkin sekitar jam 3 atau jam 2 gitu, bolehlah kita langsung lanjut sampai ke Jogja. Jadi untuk rute kita kurang lebih seperti itu ya teman-teman ya. Hari ini dari Malang kita lintas selatan Blitar gitu ya, sampai ke Tulungagung. Nanti kita langsung Tulungagung atau Trenggalek ya, pokoknya itu ya teman-teman ya. Saya kadang-kadang suka lupa juga antara nama kota. Tapi nanti dari situ kita turun ke selatan ke arah Pacitan, Pantai Soge. Nah kemudian dari situ kita akan melanjutkan perjalanan dari Pacitan. Ini kita kiri dulu, dari Pacitan terus kita ke ini kanan kan, ini kan ya. Nah iya, dari Pacitan kita langsung mengarah ke Jogja Wonosari ya, Pracimantoro, terus Wonosari langsung masuk ke Jogja. Asik banget teman-teman, pagi-pagi mengarah keluar Kota Malang. Kita jalan pelan aja ya, 50. Enak banget pagi-pagi nih menikmati suasana di Kota Malang. Orangnya di sini apa namanya teman-teman, buat pengendaranya ya nggak kenceng ya, pelan-pelan semua, terus taat lalin. Jadi kita juga nyaman gitu jalan pelan-pelan di sini. Semua pelan-pelan ya. Nah biasanya kalau yang arah datang ini kan arah masuk, kalau yang begini ya biasa agak kenceng lah, karena mungkin arah berangkat kan. Tapi kalau kita yang keluar, nah, santai nih. Enak banget, treatmentnya pelan ya. Nih, semua sama-sama pelan, enak nih. Kita masuk di Sumber Pucung nih teman-teman. Nah ini Masjid Besar Al Islah Sumber Pucung, masih Malang ini ya teman-teman ya. Sekarang jam 8.34. Cuacanya luar biasa ya. Mantap, mantap. Kemarin saya pas masuk Malang teman-teman, ada orang berantem. Aduh, pas banget depan saya lagi. Kita juga kaget ya, ini berantem kenapa ya? Mungkin karena senggol-senggolan atau apa ya? Aduh. Terus saya, ini udah malam juga ya kan, udah mau istirahat malah berantem. Ya sudah, tapi akhirnya karena saya agak di belakang, itu kan di depan situ mereka kayak udah rame, langsung tiba-tiba orang gitu, kayak saya cuma lihat aja dari jauh kelihatan kayak orang udah gitu. Kayak apa? Oh berantem ternyata ya, mungkin senggolan ya. Kita sabar-sabar sedikit lah ya, kalau di jalan jangan sampai terlalu emosian, karena emosi itu nggak bagus. Konten ditahan-tahan aja. Kalau memang kita ada salah-salah sedikit ya, mungkin di jalan salah belok atau apa, atau mungkin orang lain yang salah belok atau apa gitu ya, salah-salah sedikit ya, kita angkat tangan aja begini ya, angkat tangan ya, kita saling ngerti satu pengendara dengan pengendara yang lain ya. Karena kan kadang-kadang kalau kita pindah kota atau daerah yang kita belum tahu kan, kadang-kadang suka salah belok, atau mungkin marka jalannya kita belum tahu gitu. Jadi ya kita ngerti-ngerti aja lah ya kan, nggak ada untungnya juga kita berantem buat apa. Nggak pada tua juga malu ya, malu banget berantem di jalan. Tadi pagi saya sarapannya roti aja teman-teman, yang cepet ya. Jadi kebetulan udah beli roti juga dari kemarin,
Ada di, jadi kalau saya jalan nih teman-teman, di motor saya di box itu selalu ada roti ya. Selalu ada roti, ada kue-kue ya, kayak biskuit-biskuit gitu ya. Terus kayak susu selalu saya bawa. Ada pokoknya makanan-makanan lah ya, makanan yang cepat, yang apa, packingnya gampang gitu ya. Jadi biar nggak berantakan juga di dalam box, takutnya kan wah malah keluar-keluar. Di yang simpel-simpel lah, biar kalau di jalan misalnya belum ketemu warung, kita bisa santai dulu di mana gitu kan. Nah, makan roti terus ada susu ya kan, lumayan lah ganjel, atau apa namanya, bisa sampai nanti nunggu ada warung baru kita makan lagi gitu. Apalagi kalau kita pas jalan ketemu view-view yang asik kan, wih, di pantai atau di mana, wih, bisa lah kita santai-santai dulu, makan-makan, jajan ya, sambil menikmati ya, mungkin istirahat setengah jam gitu di pantai. Nah, tinggal kita habis itu lanjut lagi. Wih, seger bro, seger. Ini dia nih view-view yang kayak gini nih. Bikin betah ya teman-teman ya, di jalan tuh kita nggak capek gitu. Jalannya juga variatif ya kan. Jadi kayak nggak cenderung lurus terus. View-nya juga hijau. Cocok bro, cocok. Buat yang senang view, senang hijau-hijau apalagi ya. Nah ini kebetulan karena belum panen aja. Kalau udah panen kan ya nggak ada hijaunya, tapi kalau ini masih ada, sawahnya masih lagi numbuh gitu, wah hijaunya enak banget lihatnya. Kita masuk di Selopuro ya namanya di sini teman-teman. Mampir di Indomaret dulu deh, beli aqua teman-teman, udah habis tuh. Nah, tinggal botol ya doang. Mana nih? Tadi di penginapan tuh sebenarnya ada air. Ada apa namanya? Galon dispenser ya, cuman galonnya habis. Wah. Belum diisi ulang ya, orangnya juga nggak ada gitu. Jadi ya udahlah. Nggak bisa diisi, kita jadinya beli aja. Wah, panas ya. Panas teman-teman, sebelah kiri. Berarti kita harus cari yang sebelah kanan. Soalnya mataharinya kan begini ya, kita nongkrong di dalam kan ganggu, ini kita nongkrong di luar. Nah ini Alfamart sebelah kanan nih, pas banget lagi samping pom bensin masih ada. Nah ini kan adem nih, ini kan. Ada kursi-kursinya juga pula. Mantap. Kita rehat dulu teman-teman di Alfamart Duren Talun Blitar ya. Ini saya di sini beli aqua aja. Ya, beli aqua nih. Beli aqua sama mie gemes. Ya jajan-jajan dikit ya. Soalnya udah mulai ngantuk juga nih, dan ngantuknya sebenarnya bukan karena kurang tidur ya, cuman karena mungkin tidurnya mungkin agak-agak terganggu aja dikit. Soalnya semalam tuh kembali lagi teman-teman, seperti biasa di kalau nginep di hostel ya, itu ada yang ngorok, ada yang ya kurang lebih kayak gini nih ngoroknya. Dan dia ngorok nggak cuma gitu aja teman-teman, ada yang sampai wah. Itu jadinya saya antara mau tidur tapi
kayak lucu juga, jadi ya udahlah. Tapi ya itulah serunya di penginapan atau di hostel ya. Jadi kadang-kadang ada aja jadi cerita ya, jadi cerita lucu gitu. Mungkin kita agak sedikit terganggu tapi ketidurin aja, lama-lama juga nanti ketiduran gitu. Dan ya udah bangun-bangun udah jam 6 pagi, udah langsung bangun dan beres-beres terus kita langsung jalan gitu. Dan ini kita sekarang santai aja dulu teman-teman. Daerah sini dia punya situasi kayak gini ya, nggak gitu rame, sepi-sepi aja ya. Depan kita ini ada kebun jagung ya, viewnya lumayan juga nih, mantap ya. Kita istirahat dulu, coba kita lanjut lagi. Wih, HDS-nya mantap banget ya teman-teman. Itu yang baru nih, premium, kayak gagah banget ya. Kiri nih kita nih, plat A, berarti dari Serang. Ini kita ambil santai dong mbak. Ini kita ambil kanan. Nah, sini. Ini di daerah mana nih? Di Indomaret biasa ada nih. Kanigoro teman-teman. Oh, ini ada apa? Kayak alun-alun ya. Polsek Kanigoro. Sekarang jam 9.46. Ini kita langsung menuju Blitar. Dari sini udah tinggal 21 kilo lagi. Nah, ini saya udah langsung tembak ke. Jadi dulu waktu saya lewat sini teman-teman, saya ada makan di satu tukang bakso, kayak abang bakso. Woi, itu mantep banget, namanya bakso lumayan apa gitu. Ya, ini kita menuju ke situ lagi, makan dulu. Ya, baksonya itu kalau kemarin bakso Margaret kan dia gede satu aja. Nah, kalau ini dia kecil-kecil, terus yang paling mantap tuh dia ada pangsit. Jadi pangsit gorengnya itu kalau kemarin di Margaret kan cuman kulitnya aja tuh pangsit gitu. Nah, kalau ini kayaknya kalau nggak salah saya ingat ada isinya. Kayak mungkin kayak bikin model kayak pangsit, somai gitu, kayak batagor gitu kali ya. Nah, itu sih yang paling juara sih di situ, gorengannya itu. Balik lagi kita ke situ. Dan apa? Saya baru sadar juga, maksudnya saya nggak tahu kalau itu tuh memang banyak di review juga ya. Jadi begitu saya lihat di Google Maps, bukan review Google, YouTube ya teman-teman, review Google Maps kan ada reviewnya tuh. Nah, dia udah di review beberapa ratus orang lah, berapa ratus review gitu. Jadi luar biasa, ternyata banyak yang suka. Nah, dekat sini dia nih. Kalau kita, kemarin kayaknya saya jalannya dari sini, tembusnya begini. Jadi di sini mana dia? Baksonya. Nah, ini nih. Bakso Lempung Indah. Oke, kita makan. Ini dia gorengannya tuh udah banyak banget. Oke, mantap nih. Cocok. Ini teman-teman. Ngebaks dulu kita ya. Ngebaso bro, wih cocok. Ngebaso campur 13.000. Ntar nanti paling mau nambah ini, juara bro. Itu tuh, ih cocok. Ngebaso mulu dari kemarin ya. Biar nggak ayam goreng, beda-beda kan ini kali ini. Nah, di sini dia punya saus beda nih. Ini kayaknya saus lokal ya, dari Kediri, Jempol Jaya. Sama ada sambalnya juga masih panas nih kayaknya. Mantap, sampai keringatan si ngok deh. Sama ada apa, lontong juga nih, mantap. Sikat. Gorengannya itu juga dia dalamnya kayak ada pakai bakso gitu.
Oke teman-teman, udah habis makan, kita langsung jalan lagi. Bakso lumayan Lempung Indah, kacau tuh baksonya, enak banget. Yang bikin enak tuh gorengannya itu loh teman-teman. Saya udah bungkus lagi, gorengannya cuma gope. Mantep ya, gila, enak, murah, kacau teman-teman. Ingat ya, main ke Lempung Indah. Ini kita belok kiri deh. Di sini ada penyeberangan nih teman-teman, ke mana? Ke Jalan Nasional 3. Jadi kita nyebrang di sini aja nih. Ada kali gede di sini kan. Nah, langsung nyebrang. Baksonya 13.000 tadi, sama gorengan-gorengan apa semua itu saya total 18.500. Terus saya bungkus lagi gorengan tadi. Jadi ya lumayan lah, total sekitar 22 atau 23.000 tadi. Saya ada duit kayak 2.000 gitu kan, terus langsung beli aja, Mas kalian dong tambahin. Jadi bungkus gorengan apa kan ada kembali 1.500, terus kalian saya tambahin lagi berapa buat nambah beli gorengannya buat di jalan bekal. Cocok. Hari ini mantap. Tadi masnya juga bilang, iya ini berapa hari ini hujan terus, makanya kan di Tumpak Sewu itu kan itu. Jadi hujannya tuh dari sini juga teman-teman, rata di daerah Jawa Timur nih, bagian selatan ya, Jawa Timur bagian selatan rata hujan terus. Ada yang nggak kebaca ya kalau di sini ada penyeberangan. Truk juga ikut nih. Arusnya gede juga loh teman-teman. Oke. Motor 3.000 teman-teman. Tosa geledekan 5.000. Cepet aja teman-teman. Ya Pak. Ayo lanjut. Kita blusukan teman-teman. Nyobain penyeberangan di Blitar. Ini kita langsung kanan nih. Sebelum nyebrang pakai sarung tangan dulu. Ini udah langsung Jalan Nasional 3 nih. Jalan Nasional 3 ke sana teman-teman, tapi kita masuk kiri. Wih, ini biasanya yang rame-rame gitu hidden gem tuh. Sama kayak bakso tadi tuh hidden gem tuh. Di apa posisinya bukan yang ini banget, tapi dia punya rasanya luar biasa. Bau cengkeh. Ada pengepul kayaknya di sini, wangi banget. Daerah sini udah masuk di Tulungagung ya teman-teman, tepatnya di Ngunut. Tadi kita lewat dari Pasar Rakyat Ngunut. Sekarang udah jam 11, kita di Tulungagung teman-teman, tapi kita nggak lewat kota ya, kita langsung menyusur sampingnya ini, nggak lewat Jalan Nasional 3, jadi kita lewat jalan alternatif lain. Jalannya lumayan mantep kok ini teman-teman, nggak rame juga ya kan, mulus, cuman memang agak kecil aja sih, tapi nggak masalah, bisa mau cepet juga bisa nih. Tapi di pemukiman agak bahaya ya teman-teman, malah ya, warga nanti jadi nggak nyaman kalau kencang. Kita pelan aja di 60 aja. Nanti kalau udah agak kosong, banyak ladang lagi, baru mungkin agak kencang sedikit boleh lah. Tapi kalau ada pemukiman gini mending pelan. Di daerah sini yang saya perhatiin teman-teman, orang mulai banyak pakai sepeda listrik deh, kendaraan listrik lah ya. Mulai ada beberapa, dan dealernya pun lumayan. Ada kelihatan merek itu loh, U-Winfly, yang bentuknya kayak ada, pokoknya bentuknya bentuk sepeda deh.
bukan motor ya. Jadi di daerah sini banyak orang pakai itu, di kendaraan itu. Mantep ya. Mungkin karena kalau di sini kan peruntukannya kan paling ke sekolah, mungkin buat anak. Jadi kayak habis dari sekolah mungkin jaraknya kan nggak gitu jauh, kayak 5 kilo 7 kilo. Nah jadi irit juga kan, tinggal ngecas aja. Tapi ya nggak tahu ya untuk si harga sepedanya itu harga berapa, mungkin berapa juta, teman-teman ada yang tahu ya. Saya belum ngikutin sih kendaraan listrik harganya berapa. Yang saya tahu tuh merek Alpha One ya, itu mahal, mungkin berapa puluh, 40 mungkin, kan dia mewah ya, sama kayak ini kiri kita nih. Kita nyebrang dulu. Oh, ini Sungai Berantas nih. Iya. Nah, ini jembatan gantungnya bagus nih, nggak kayak yang kita lewat di Majalengka itu ya. Serem banget sih. Tuh kalau saya sekarang lewat lagi kayaknya udah nggak berani deh, teman-teman. Namanya itu kan kita lewat tahun lalu ya. Namanya barang besi atau apa itu kan termakan oleh usia. Nah, itu tahun lalu, setahun aja kan pasti udah berubah atau udah makin bolong kayaknya ya. Itu aja bolongnya udah banyak. Wah, lurus lagi depan baru belok kanan. Wih, ini mau jadi pabrik apa nih? Gede banget ya. Depoknya tinggi banget pula. Ada kali 4 meter apa 5 meter. Paling demen nih saya nih, teman-teman, yang view-view kebuka gini nih. Nah, yang kayak gini nih, seger banget di mata. Kayak pandangan kita jauh, luas gitu ya, nggak ada yang ngalang-ngalangin. Wow. Cuma ini motor kita standarnya prak-prak. Gak apa-apa, aman-aman. Oh, asik banget ya. Kita kali ini ambil lurus ya teman-teman, ambil jalan gede. Sebenarnya jalan kiri itu juga bisa, tapi tadi kan udah ngambil jalan gede mulu, jalan kecil mulu. Nah kali ini kita ambil jalan gede deh, masuk kota dulu nih. Ini kita masuk kota Trenggalek. Nah nanti dari Trenggalek langsung turun ke JLS ke arah Pantai Sogi, Pacitan. 87 kilo lagi dari sini. Oh, habis Bagong, Surabaya, Kediri, Trenggalek. Oh, berapa dah harga ya itu karcisnya sampai sini? Mungkin berapa puluh ya teman-teman ya? Mungkin 60 kali ya, 50. Wih, buset, lubangnya. Wih, partnernya juga rajanya diesel nih. Box. Kita ngisi dulu Pertamax. Pertamax, Mas? Iya. Ya. Kasih. Lanjut teman-teman. Berhenti sebentar, beres-beres ya. Kita lanjut lagi. Dari sini 79 kilo lagi. Kita cari tempat buat istirahat dulu ya, istirahat siang. Nah
Kita istirahat di sini aja nih teman-teman. Masjid Al Huda ya. Arah ke sini aja nih. Iya. Arah kemana? Jadi kita dari Trenggalek arah ke Pacitan. Nah, di sini ada Masjid Al Huda. Ya, teman-teman. Kita baru bangun. Segar banget nih. Istirahat tadi dapat sekitar 40 menitan kayaknya ya. Tidur di sini, saya tidur di sini. Dan si Bisri, nah istirahat dia di situ. Untuk suasana di sini, teman-teman, di Masjid Al Huda ya seperti gini ya teman-teman ya. Ada yang istirahat juga. Dan di sini ada box charger, ya. Nah, ada beberapa yang istirahat barengan sama kita juga. Dan habis ini paling saya baru bangun kan teman-teman, kita duduk dulu, jangan langsung jalan karena ya kita santai dulu lah biar konsentrasi udah kembali, baru kita lanjut lagi dari sini ke Pantai Soge. Coba kita cek ya teman-teman. Udah dekat sih, kayaknya sekitar 80 kilo. Kurang lebih 2 jam perjalanan, 77 kilo ya, 80 lah, 2 jam perjalanan. Dan sekarang kan jam 1.13, kemungkinan kita nyampe sana mungkin setengah 4 atau jam 4. Jam 4 sampai di sana, belum tahu nanti apakah nginep sana atau lanjut ke Jogja, nanti kita lihat gitu. Oke, kita langsung siap-siap jalan. Pakai kacamata dulu. Oke. Tutup. Lanjut teman-teman. Terima kasih Masjid Al Huda. Kita udah bisa istirahat. Kita jalan lagi. Tadi pas istirahat di Masjid Al Huda, mungkin karena saya baru nyampe pas sendirian kali ya, belum terlalu banyak, jadi kayak sepi. Wih, enak banget teman-teman. Nyampe baru naro jaket. Biasanya kan saya jaket ini kan ada protektor nih teman-teman, ya kan, protektornya ada 4, jadi di sikut atau elbow 2, di shoulder 2, ya kan, di 4 total. Jadi kalau saya taruh jaket tumpuk gitu, empuk buat kepala. Baru nempel langsung ketiduran. Mungkin karena sepi ya, sepi. Dan pas bangun-bangun udah rame. Pertama si Bisri mengaspal di JLS, ini jalur JLS ya, menuju ke Pantai Soge. Sebelumnya ke Pacitan udah pernah nih, Bisri udah pernah lewat, tapi lewatnya Nasional 3, nggak lewat JLS ini. Nah baru ini nih. Jadi buat teman-teman yang baru juga, sama kayak Bisri, sama kayak saya juga, bareng-bareng ya, join sama-sama kita gas. Dan buat teman-teman yang udah pernah, nah ini mungkin nostalgia lagi nih, atau update jalur ya. Update jalur gimana sih? Jalurnya per tanggal hari ini tanggal berapa? Tanggal 11 Juli 2023. Nah seperti inilah. Nanti kita lewat terus, lihat ke depan gimana ya. Oke, gaspol. Habis dari ketinggian tadi teman-teman, kita sekarang udah mulai turun nih. Ya mengarah ke pantai kan, turun terus. Dan di sini masih Trenggalek nih teman.